menüü siis selline on võtsin viis keeli, kaks mingisugust kaali ja siis topsiku elektrolaitsi, millest ma siis kasutan tõnnes kaks tabletti. No nii, pillid on valmis ja me ise oleme ka valmis sõitma, et mina lähen trenni tegema Saima jaoks. Veinusel pole vist midagi niisama teha, et tiksed niisama. Meil siin esimene paus, sõigipaus, tund pool sõietud ja veel mingi 6 tundi minna, natuke peale võibolla. Kuidas tunne on? Kerge. Ma arvan ka, et tegelikult ei ole hull, et siia maan on kõik super ilus, ilm on äge, suhteliselt soe. Tuul on hetkel tagant. Ongi kerge. Jah, tõenäoliselt. Jõudu! Järgmine tund sõidetud. Kuidas tunned? Raske. Tagasi kodumine. Jah, et nüüd hakkab see varsti pool ringi täis saama. Ja hakkame põhimõtteliselt tagas suundama. Ja lõul. Jalg on pakk. No ei ole hullu, see banaani ära läheb paremaks. Ja lõunaks siis on sinna vähe tahkamasi keeli asemel. Töösõnaga sööme ära ja siis paneme leekima uuesti. Et varsti jõuame ranniku peale, seal tõenäoliselt saame veidi tuult. Siia maani on selle suht okei olnud, aga eks näis. Natuke veel minna, siis oleme Viinistus. Seal teeme väikse puhkepausi. Tunne on. No, suht lõsta kala. Okei, aga jalg on pakk ja võhma pole. No, aga samas kõik uuleme üle, sellepärast, et ma lubasin teivinest vedada. Ja tegelikult meil on ainult pool maa minna, nii et oleme pigem rõõmsed selle asja peale. Oja, positiivselt jah. Ta, hea küll. Turgutame eivinase mingi ainetega ülesse. Seis on. See on magneesium pluss mingid vitamiinid. Mis seal tehakse? Seal peab vist ära jooma. Ma saan vedelike? Jah. No, mis maitsega on? Mingid voldi sees ei ole igal juhul. Kurat. Kõik korras või? Jah, just jah, ma olen nüüd kõik okei. Nii oleme sõitnud 118 kiltsa. Eivinas on omadega muhtiku põõsas. Mina veel olen enam-vähem jalul, aga juba vaikselt hakkab tunnu andma. Ehk et meil on veel minna siis palju, 50 või? Umbus 50, tegelikult ei ole palju enam. Varsti on neemel. Nii, järgmine pitstop. Praegu sõitad siis 140. Eelmine aasta mina sain täpselt sellel hetkel haamri ja tunne oli selline, et emme, ma tahan koju. Aga jõuame, teeme ära või? Kõige? Selle trippi lõpuni. On valikud. Ei. Salmistel oleme. Next stop. Valkla, seal teeme pisikse puhkapausi. Siis tõenäoliselt veel neeme tee otsas. Ja siis ongi. Holy shit, Eivinas. 170 kiltsa sellise ovni pealt. Kurat, see on massiivne.
Dead man walking. Kuna, kuidas see, siis ütleme, emotsioon on peale sellist pingutust, et kas tasus ära või mitte? Ma olen taastuma nüüd. Karas saab öelda. Okei, okay, aga muidu või selles võtse ei sõita väga, ei Ei, no tann, see on hea. Jah, kurat minus ka. Kuna aga lämme, teeme õlled ja siis sauna. Tavai, hea küll.